maray na hapon. Welcome po sa special coverage kan Baratang Bicol sa nagpapadagos ng traslasyon procession ngunya na paghapon digdi sa Siyudad Dinaga. Sa masunod pong sobra sa rong oras sa maya pong dadaron sa Indo, ang mga pangyayari katakod kan tradisyonal ng traslasyon procession. Ang pagbayo kan banal na imahen kan Virgen de Peña Francia, asin kan Divino Rostro paghalis sa Old Peña Francia Shrine, pasiring dyan sa Naga Cathedral. Ang aktibidad relihiyosong ini, iyon minasinyal kan pagpuna kan siyamnal daw na nobena o nobenaryo para kiinang Peña Francia dyan sa Naga Cathedral. Asin minasinyal naman kan paglaog na kan kasagutan kan taunan na Peña Francia Fiesta kan Kabikulan digdi sa Siyudad Dinaga. Sa satuya pong live coverage ngunyan hapon, nagkabira pong live points ang ipigbiklad niya to, partikularmente dyan sa kaiwasan kan Naga Cathedral kung saan matipon ang prosesyon ngunyan na pagkapon, asin kung saan man gigibuhon ang banal na misa aratyan. Katakot kani pasadaan po niya to ang satuya mga live point dyan sa luwas. Kumusta niya to enot live si Kay Butastas. Kay. Kumusta dyan Kay sa imong kinamumugtakan? Okay. Pero di kita nadahog di Kay Butastas. Ang oras nga ning nagpapadago sa Antrastasyon Procession 2014. Asin akong kita digdi mo niya sa kalabaan kay ining Elias sa Angeles Street. Manunutaran niya to ang padagos na pag-abutan kan mga deboto ni Inang Peña Francia, si Divino Rostro. Mahili niya to na talagang dagmang na kumpara kay ini pang mga nakaaging taon. Itong mga nag-aarabutan ngunyan. Asin piglalauman niya to Elmer na mas tunino ngunyan o mas organisado itong pagbiyahe kan andas ni imahe o andas ni Divino Rostro ni Inang Peña Francia. Sa punto pong inikay, garumayo pa ang imahen ka na Divino Rostro dyan sa kahiwasan ka na Cathedral dyan sa imong kinamumugtakan. Dayong pa nasisiripan o yan, na hiling niya dyan sa parani sa Naga Cathedral ang imahen kan Divino Rostro. Kasubago po mga pangumasumen sa alas 3 yung pagkahapon kan iyan magluwas. Okay, pero po kay Butastas, iguaman na yaman dyan sa kahiwasan ka Naga Cathedral. Asin haramo niya ito ng sitwasyon dyan sa Laog. Live si Avril Daha. Kumusta dyan, Avril? Elmer, hindi sa loob kan Metropolitan Cathedral, kasubago panelin niya to ang paligit-ligit na pag-arabutan kay mga deboto na din na nag-iba duman sa prosesyon pangani maghatod sa imahe ni Divino Rostro at sinuwas sa Senyora de Peña Francia. Nahiling niya to digdi Elmer itong mga deboto na naghalat na lang talaga sa pag-abot asin siguro iyon yung mga partisipar sa atya na banal na misa kung sa imiling niya to Elmer mapaaki man, gurang, mag-aragom talaga nag-setup na ni mga tukawan digdi sa loob tanga ni makapartisipar sa banal na misa nagigibuhon pag-abot ka na imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sige Elmer, kung nahiling niya to padoon na ini crowd digdi sa loob kan Metropolitan Cathedral kaya siguro ito mga deboto pa na gusto mag-partisipar sa banal na misa pwede pang magdigdi mo niyan antes na Mayo pa itong imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia tanga ni magkaiguan ng pwesto digdi. Elmer? Okay, salamat April Da. Yan po mga tugang live hali dyan sa Naga Cathedral Grounds. Sinahiling niya ito sa tuyang screen ang padagos na maibog ng tao dyan sa kaiwasan sa luwas ka Naga Cathedral asin sa gabos na kalyeng pasiring dyan. Pero kayo na mga tugang bago kan iba pang sitwasyon dyan sa Naga Cathedral, aramon man niya ito ang sa tuyang robbing team na nagsasabay siguro sa prosesyon. Yan po sa linya kan telepono si Mark Bongat live. Kumusta dyan Mark? Okay. Medyo nawara sa linya si Mark Bongat pero arat siya mga tugang aramon niya ito ang sitwasyon dyan sa prosesyon kan Divino Rostro asin aratyan mga tugang maluwas naman ang imahen kan Banal Virgen de Peña Francia sa halis sa Old Peña Francia Shrine pasiring dyan sa Naga Cathedral. Pero po kan mga pangyayari dyan sa luwas may mga makakaiban man po kita ngunyan na mga special na bisita taganing mas magpaliwanag pa kan sa tuyang traslasyon coverage. Live po digdi sa studio enot ang sa tuyang bisitang padi ang sa tuyang magiging resource person ngunyan na hapon alis sa Archdiocese of Cáceres si Father William Parde. Diyos maray na hapon na Father asin ngunyan pong traslasyon procession ano ang bagong ngunyan na taon. Maray na hapon sa kabos na nagaantabi sa tuyang ngunyan. Ngunyan na taon special na maray hulit ngunyan ang taon kan mga laiko the year of the laity ang gabos na binunyagan sinda sinusubol kay Bani Maria na maging saksi kan ebanghelyo tanganing sa aral na pagkabuhay ang mga komunidad na nagbibilog kang simbahan magkusog asin magtalubo. Okay. Iyan po mga tugang aratyan na siguro mas ma-i-discuss pa niya ito ni Father tungkol sa tema na yan kan traslas o kan Peña Francia celebration ngunyan na taon. Pero po kay Father
para gwapo kita mga bisita ngunyan, special na bisita ngunyan na pagkahapon ito pong mga nanggarana sa ginibo pa lang na pageant na kasudma sa Miss Bicolandia 2014. Yan po mismo digdi sa studio ang first runner-up si Miss Gian Salazar. Good afternoon, Gian. Sinyaman ang sa tuyang Miss Bicolandia 2014 si Miss Cassie Ann Austria. Good afternoon sa inyo dua. Ang aram ko parehas mga taga-probinsya ng Albay, ini sa tuyang mga beauties ngunyan na taon kan Peña Francia Miss Bicolandia 2014. Alagad bago po kita mag-discuss kan iba pang pwedeng pag-urulayan, dapit kan sa tuyang mga bisita ngunyan, ang dikit pong update, nagbaba na ang Divino Rostro sa laog kan Naga Cathedral, sinyal kan na paglaog na kan nagpapadagos na traslasyon procession ngunyan na pagkahapon. Alagad bago po niya ito pasadaan liwat, ang nagpapadagos pang traslasyon procession dyan sa luwas kan Naga Cathedral. Okay, ayan po sa tuyang screen ang padagos na sitwasyon dyan sa Naga Cathedral. Alagad bago po yan, mga tugang, kaso bago pong amay na pag-aaga, enot ng ginibo ang dawn procession na nagdadarakan na banal imahe ni Virgen de Peña Francia paghali sa Basilica Minore, pasiring sa original niyang lugar, ang Old Peña Francia Shrine. May istorya kayan si Avril Daha. Hali sa Basilica Minore, amay na nagmataan mga deboto ni inatanganing ihatod ang imahen kaini sa Peña Francia Shrine Kasubago. Pasado alas 4 Kasubago kan magpuon ang prosesyon. Antes pa na makaabot sa Peña Francia Shrine, ang imahen ni ina. Naenot nang naihatod digdi ang imahen ni Divino Rostro. Kasabay kan pagprepara sa traslasyon procession, tigsa celebrar man kay ang uyan na aldaw, ang kapiyastahan ni Divino Rostro. Siring kan piglala oman, may kanya-kanyang rason ang mga deboto na nag-iiba sa prosesyon. May hilang po kaya ako. So, kumusta ka man yan? Okay na po. Okay ka na. Ano pong mensahe mo sa'yo? Kung may prayer ka, okay na ang yan. Para sa ano lang, for peace. May natutupad mambagang mga kaagadang ko mambaga. Lalo sa pamilya ko. May nairarayo man sa mga ilang. Alas 5 nin aga kan makaabot na sa Peña Francia Shrine ang imahe ni ina kung sa inagkaigo ni pagkakataon ang mga deboto na makapuna sa imahen kan sa indang mga daradarang panyo. Alas 5:30 nin aga kan puunan ang banal na misa sa laogan parokya sa pahinganot ni Arsobispo Rolando Tirona. Digdipig pagdarumdum kan Arsobispo ang mensahe kan traslasyon. Let us encounter Jesus once again ever sa Eucharistia. It is here that Jesus gives Himself to us and encounters us. Avril Daha, Nagbabaretang Bicol. Ang paglaog na kan imahen kan Divino Rostro sa Naga Cathedral sa pagbabalik po kan procession special coverage kan Baretang Bicol. Balik po kita sa Padagon Special Coverage ng Baratang Bicol sa nagpapadagos na traslasyon procession ngayon paghapon. Asin sa oras pong ini, naglaog na po sa Naga Cathedral Grounds ang imahen ka na Divino Rostro. Asin araman niya to live ang sitwasyon dyan. By updates live si Avril Daha. Avril. Elmer, di panahaloy kan maibugtak ang imahen ni Divino Rostro digdi sa Quadricentennial Arc sa loob kan Metropolitan Cathedral. Elmer, kasubawang sinig ka nagiging tradisyon na ang pagbagayway kan mga panyong puti. Tanganing senyal iyan, Elmer, sa pagsabat kan imahen ni Divino Rostro. Ayan, Elmer, sa Quadricentennial Arc may hiling yato dyan ang mga kapadaan man. Yaon dyan si Father Nueva Jola na nagsabat digdi sa imahen ni Divino Rostro. Asin ara atyan lang mapuon naman ang pag Santo Rosario digdi. Tanganing kasabayan, Elmer, miyanta sa nagpapadagos pang prosesyon na naghatod kay Nuestra Señora de Peña Francia digdi sa Metropolitan Cathedral. Padagos iyan, Elmer, ang Santo Rosario antes na mag-abot digdi sa Metropolitan Cathedral ang imahe ni ina. Padagos magilaray ang pagdakol, Elmer, kan mga tao digdi asin hiling niya to itong naka-standby na mga health hali sa BMC na ambulansya yaon dyan gabos ang mga health officer na tangani mag-anpabay asin sa ngayon, Elmer, may paman na i-report na mga na himatay o kaya man na nakasabat ni disgracias along the way sa procession. Yan, sa mantili dumakay, Elmer, ang mga seguridad dyan sa kalabaan kan
sentro kan siya dinaga, Elmer. Okay, iyan po mga tugang ang padagos na sitwasyon dyan sa Naga Cathedral grounds. Nagabot na ang Divino Rostro, sinangunyan April, siguro pighalat niya to ang pagabot na kan mahal na ina dyan sa Naga Cathedral grounds para puunan ang banal na misa ngunyan na pagkahapon. Dako na pong orgulyo para sa tuya digdi sa Baratang Bicol na mapaunrahan kasubago mismo kan pamayo kan simbahan Katolika digdi sa tuyang lugar asin matawan kan sa mensahe para sa gatos na ribong mga devotos kan mahal na ina. Si Arsobispo Rolando Tirona kan Archdiocese kan Cáceres. Katulong konsepto, no? And yung openness, yung pagpunya to sa selebrasyon. Kundi man si Jesus nasa community, nasa mahirap, nasa gugutom, nasa pulubi. You know, dahil sabi na, I was hungry, you gave me food, I was thirsty, you gave me drink. So in other words, sa pagbaklay natin sa buhay, huwag natin kalilimutan yun. No? So we move from one place to another, we should move with faith. He doesn't look at us, but He gazes. Yung gazes sa Tagalog titig. Tinititigan tayo. Parang iyang intensyon sa ating kabuhayan. In other words, ang Diyos di na nakakalingaw sa to. God does not forget us. So kita mga minsan nagluluya, para wala lang kitang paglaom, parang wala kitang hope, though we feel down and out, always believe that God looks at us and God is more than willing to help us and God accepts us in His heart. So mga tugang, mga aki, mga mananampalataya ng Mahal na Birhen, sumama po tayo sa pagdiriwa ng Aulay de Peña Francia. Ito po ay mga araw ng biyaya, lalo na po sa September 20 ang fluvial procession natin. So God bless you po. Mabuhay kayo lahat. Happy Fiesta. Okay, yan po mga tugang ang halipot na mensahe ni Arsobispo Rolando Tirona kan Archdiocese kan Cáceres. Alagad na ba kita magpadagos sa nilupang detalye kan sa tuyang traslasyon procession. Nagkapiragirari mo ng commercials. Okay, balik po kita special coverage ng Baratang Bicol kan nagpapadagos na traslasyon procession niya na paghapon sa punto pong ini ang Divino Rostro yaw na duman sa loob kan Naga Cathedral grounds asin sa pinakauri impormasyon animahin kan banal na Birhen de Peña Francia yaw na po duman sa tangod kan Imol asin iyan po medyo harani na ang distansya duman palaog duman sa Naga Cathedral. Asin dientras po napighalata ang pagabot na yan kan banal na ina sa Naga Cathedral. Siguro mahipot ko muna sa tuyang bisita ko niyan kay Father Parde. Ito bagang mensahe kasubagon ni Monsignor ni Arsobispo Tirona. Ano po, Father, ang pinakasustansya sa gatong garubot na ipaabot sa tuyang mga devotos? Okay. Magayon ang sinasabi ni Arsobispo na kitang mga binunyagan na binadilog kang simbahan, kita mismo ang sinusugo na magbago kang kinaban na magtataonin paglao, magtataonin pagkahera, magtataonin karahayan sa kinaban. Kaya ang simbahan na ini, bakong harayo sa tao, kundi simbahan na kadamay-damay sa aral daw na pagkabuhay. Okay, so yun talaga. Kaya ngunyan ang tema kang selebrasyon kang kapiyastahan nakatutok naman sa laity, sa mga lay persons na haros dakol Father ng mga grupo involved sa mga parokya, sa kada parokya. Sa kanya na taon talagang nag-mobilize ang simbahan. Kadakol ng mga aktibidades na ginibo para sa para mahiling kang siglar, kang laity ang sa indang katungdan sa simbahan. Lalo-lalo na ngani sa October ang closing kang Year of the Laity bako sa ng Digis Archdiocese kundi regional ang closing kang Year of the Laity. Buot sabihin ang 7 dioceses invuelto sa aktibidad na ini. Ito, pag sinasabi pa rin Father na laity, not necessarily miyembro ka sa grupo, pwedeng individual person ka na binunyaga na nagsisimba o nagigibo ka sa iyong obligasyon sa loob ng simbahan. Pag sinabing laity, itang mga binunyagan, ang pwera ka ito mga padi sa mga obispo na yung sinasinapod na ordained ministry. Okay. Siguro tama-tama, Father, may bisita kitang mga part kang laity sa tupong mga nanggana pa lang sa Miss Bicolandia 2014. Siguro mahapot taman sa medyo hobin pasinda, pero ang paghiling ko, ang paguna ko dahil mga Katoliko masinda, igwaman kamong mga ginigibong pagdebosyon sa Birhen de Peña, siguro not necessarily Birhen de Peña Francia, alagad siguro maaraman ta kay Cassie kung ano ang sa imong pigigibuman sa bilang Katoliko, Cassie. Ako po, as a Catholic, mahalaga po para sa kuya ang pagtubod. As long as may pagtubod ka, garugabos kaya mong gibuhon, maski una mo ngunyan, di nagfo-fall into place sa mga bagay-bagay, pero
pag abot kang oras, duman mo masasabutan na may reason palan kung nata. Dahil lang sa may pagtubod ka, parang mas masasabutan mo magiansuro pangimati mo na arog pa lang ka ito nangyari, tapa no, may gustong ipaabot sa kuya ang Diyos. Okay. Bago kasi sabi mo, dahil ka man talaga actually perming nasa Naga, pagkabot ng Peña Francia. Pero bistado mo man, aram mo man ang aktibidad din sa Naga, Yes Peña po. Francia. Actually, magmount po ako nagana po ako kasubanggi, matatawanan po ako ng privilege na makadalan po kang pluvial, mga arog po kayo to. Taka ito po, day po, kaya ako talaga titugutan na magbiyahe pong solo. Maramihon ang Ligaspi, dahil tinutugat ng pasiring digdi. Iya po. Okay, salamat kayo. Sige, hapot ko man ang sa tayong first runner-up, si Gian. Gian, ika sa parte mo, ano mong klase ng pagdebosyon ang ginigibo mo bilang Katoliko? Hello po, sa Catholic po, nagapangan di isa na ako, kina nagasimba man ako sa lugar namin, kina nagpapasalamat para sa mga biyayang tigtao sa kuya, para sa pamilya ko, yun po. Pero basically, bihira ka talaga mandigdi sa Naga pagabot ka ng Peña Francia celebration. Ano po, pareho po ni Cassie, dahil man ako tigtutugutan, syempre po ang traffic Sabagay, matauhong kaya, Father, kaya medyo dinidipisilan tugutan ang mga daraga, hararayon, magparabrayahe, diyo. Pero po, sadto po, nung buhay pang mga lolo't lolo ko, nag-aadon man po kami dide. As a family po, ubos kami. Okay. So, pero may mga idea ka mo kung ano ang, siguro nahihiling mabagaya sa probinsya Canalbay, ining tauna ng mga coverage kan Peña Francia. Siguro may idea man ka mo kan talagang ang devotion, Father, kay Virgen de Peña Francia sa Naga, igsasabing pinakadakulang Marian devotion. Ano yan, sa bilog ng Pilipinas o enterong Kinaban? Digdi sa bilog ng Pilipinas, siguro, isa rin sa pinakadakulang celebration na masasabi ta na di pa napapantay sa ibang lugar. Dahil di baga, imbis na tunang piyesta baga, may bisperas, saka may piyesta na tulos. Igdi sa rong simana nga na, halawigo ng maraya nga na, yung pagpuso na kan traslasyon, dire-diretso na yan hanggang sa kapiestahan. Talagang gawa ng festive mood ang bilog na. Kaya sa garo, kaya dipisil sa mga Bicolano o mga taga-Bicol na day makaaram na igwang Peña Francia, na igwang Virgen de Peña Francia, lalo na sa mga devotos na nagpapatunay kan pagmilagro kan mahal na ina sa halawig na panahon ang halas nga ni kayong Father after nag-celebrate kita kang ika 300 years 2 years ago. 2 years ago. Pero after 300 years, ini pong debosyon sa mahal na Virgen de Peña Francia, dahil nagkukulpa, imbes sige pang dakula, mas nagiging intense sa mga Bicolano as iba pang grupo, Father. Ang magayon kay kanita, ang debosyon kay Peña Francia, naging parte na kan buhay ng lamang Bicolano. Kaya halimbawa, kita ang number one talaga is yung mga OFWs na mga nagyawan na kung sa ensayo na nasyon. And kung yawan sa insinda, ang sa ng debosyon kay Peña Francia, dinada rin yan yan. Kaya mga pluvial na yan, pag-replicate man yan sa iba-ibang parte kang Kinaban. Pero Father, so far, sa pag-adal kang simbahan, sa mga, siguro may mga gidigibo man na studies sa simbahan, kumusta man ang sitwasyon o ang pag-appreciate ka mga holiness, ka mga youth sa pagdebosyon? Inaapod na lang silang nominal Catholic o talagang aktibo pa man sila sa pagiging Katoliko ninda? Kaya puhan kaya na ang mga holiness kaya sa kanya panahon sila sabi kaya puhan yung mga visuals, no? Baka yan kita ko sa generation na dapat niping may nahihiling. Kaya sa parte kang mga gurangon niyan, sa parte kang simbahan mo niyan, dapat ipadagos na lang ini mga ginigibutan niyan, parang ini mga younger generations makalaugin sa isipin dahil na ini parte kang sa indang buhay as in mga kaigwaning dakulang impact sa indang buhay sa pagtubod sa Diyos. Okay, salamat Father. Sa punto pong ini, ang mahal na ina, yaw na dyan sa may, siguro approaching na. Siguro ining nahiling niya to sa tuyang screen, iyon na ini, imahen kan Banal Virgen de Peña Francia, approaching na po dyan sa Naga Cathedral. As in, siguro in a moment, pwedeng maglog na dyan sa Naga Cathedral para gibuhon ang concelebrated Mass na papanginotan mismo ni Arsobispo Rolando Tirona, ngunya na pagkahapon. Ini po, Father, na gibo na concelebrated Mass, ano po ang importansya kayo sa rong concelebrated as sa panahon mismo kang translasyon? Ano ang importansya kayo? Yun bagay ni ang pinakaenot ng ngunyan kapistahan ni Divino Rostro. At the same time, iyon mo nini ang primerong aldaw kang novena
kay Nuestra Señora de Peña Francia. Okay. Kaya dakulaw na maray ang significant kan misa dahil niya nag-announce na nagupo na kita kang nobinaryo kay Peña Francia. Opo. Ito pong kanakaging simana naramduman ko na punan man itong nobinaryo sa Divino Rostro. Ano po, siyam na aldaman po duman sa may Old Peña Siyam Francia. na aldaman ito. Pigatud to kan September 2, si mga padi seminarista, pigatud man si imahin ng Divino Rostro, digdi sa Peña Francia sa Rhine. Opo. So, pagpuon nga ngunyan na banggi after kaning translasyon niya, na po ang primerong nobinaryo at yan. Ano po ang, actually, dakol ng mga Katoliko ang termin na araman na igwang nobena, pero dahil man actually nag-attend. So, ano po ang ginigibot tuloy dyan sa nobinaryo sa katedral? Ang sa tuyang pagtubod sa Diyos, dahil ito pwedeng asa sa ibang tao eh. Kaya dapat, ika mismo ang nagigibo kayan para ika ang nangibiyaan, ika nagtatalubo. And ining sa mga, sa tuyang gigibuon ko niyan, pigyano siya kang simbahan na nagupo na ang nobinaryo kay Peña Francia, kaya iniimbitaran ng gabos na makisumaro sa aktibidad na ini. Yan hapon-hapon ginigibo yan sa Metropolitan Cathedral. Opo. Ang huringal daw kaya ng fluvial procession, yan ang huringal daw kang nobina na yan nga rin babalik na si Peña Francia duman sa Basilica. Pero actually, ang kapiestahan si kinagahan pang Domingo, Domingo. after kang nobinaryo. So, ayan na po mga tugang ang sa tuyang sa screen, padagos na itong nahiling, ang pagdangadagnakan imahen kan Banal Liberian de Peña Francia dyan sa Naga Cathedral. Live po yan, na nakuha ka sa tuyang mga live points dyan sa kaiwasan ka Naga Cathedral. Sinigdi po sa studio, yan po digdi si Father William Parde, sinanduwang ng Ghana, kan Miss Bicolanja 2014. Siguro, habot ko dyan ki Kasi. Kasi, first time mo mahiling ang siring ka katao, naka-experience ka na maglusob sa siring ka na kadakol na tao sa procession? Sa mga concerts lang po. O kaya pag may event po sa school. Pero sumarog po kayan kadakol na tao po na as in stretch po talaga sagkod sa dulo kan tinampo, dai pa po. Gusto ko man nga ni po, kaya lang sabi ko kaya ko daw. Sa dayuton po kaya ang lawas ko. Iyo, talagang Sabi ko. Gusto ko man po pati makaputan po. kung Diesel dahil sa talaga mga- baglaog dyan sa siring kayo na tao. Ma-offer na lang po ako ng flowers po at siyang pag sa katedral po. Okay, kasi. Sa punto po gini, aram mo niya to, yaong sa linya kan telepono, aram mo niya to ang sitwasyon dyan sa kinamumugtakan niya, sa haran mismo, sa pagyato prosesyon na imahen ka na Virgen de Peña Francia, live, si Mark Bongat. Mark. Yes, Almar, sa ngunyan, itong imahen nga ng Virgen Peña Francia, yung nadigita ka sa kang syudad ng Naga, kasi yung sarang metros na sa numbers na siya kanihali, pasiring dumain sa katedral. Sa presente, yung naini, sa may talalapas lang ng imo, na simpasiring nga sa direksyon ng katedral. Halis ang pasarong oras na maninipig prosesyon, hali dumain sa Peña Francia Shrine. Sa ngunyan na nainita na marikas itong dalagan. So, kay ni kang andas ng Peña Francia, kung ikukumpara, ini ka nakalis na taon. Sa ngunyan, tulong mobile ng PNP ang nagtatauning giya digdi. At yung gwardyado man ang andas, kay ni ka ma-personalize ng PNP at yung konfrada di San Jose. Sa gid man Almor kang pinampo, bantay sarado man ka ma-personalize kang PNP. As in AFP yung agihan ni Virgen Peña Francia kontra duman nga sa mga boyador na pirit na nagsasaka tuman sa andas na magpunas o makaranta doon sa imahe ni Peña Francia. Itong Elmer, itong ibang boyador man parong arak sa tao kang pa-discourage kang simbahan na day na mag-inom. So far, kontrolado naman itong sitwasyon digdi, huli man sa igot na seguridad sa pagpapautob kang pulisya. As in, nahilig ka na marikas talaga itong paghiro kang andas na ina. At ito bang ibang establishment, sige sa sentro kang syudad, nagpreparar ni confetti para sa pagtauning oras yung pagsabad sa pagpaunga kay Virgen Peña Francia. Almor. Okay, Mark, dyan sa kinamumugtakan mo, Aramod, medyo nahiling ko naman yan kung gurano ang puwersa dyan sa rami sa imahen kan na Virgen de Peña Francia habang poprosesyon. Sinasabi mo kasubago na igwa pagiraray ng mga namamarong na arak na boyador o na haloy na ang training kasimbahan kay Mark. Tama ka dyan, Elmer. Itong pinulit at surusuan ang sitwasyon digdi ka mga tawa mapaparukay ng saralak na parong ka mga persona ka mga boyador at naaparong taman mismo nakadakulan sa mga nagiba itong parong arak. Sinigo pa nga kitang nahinig kasubago sa kalaban ng Peña Francia na himatay, himbuy sa sobrang kaburatan at ito isang niya napigtawan yung asistensya ka mga personahe nakang rescue at sinatubang iba pang volunteers. Mark, ang aram po, igwa ng pigpasunod na liquor ban puntakan na subanggit ang aning malikayan ining mga pag-iirinom kan mga mapartisipar sa ginikibong procession na ngunya na pagkapon. Okay, salamat Mark Bongat sa imong live report. Yan po mga tugang,
padagos pang nahiling niya to sa tuyang screen ang pagdangadag na kan imahen kan Virgen de Peña Francia pasiring dyan sa Naga Cathedral siguro Father ihapot to girare sa imo ta ang ano ba Father perming may training ang mga boyadores na likaya na ang mga pag-iinom pero garo dahil pa magirare na babago. Yan mga ano yan, sigurado ba ko pa yan mga membro kang Cofradia de San Jose, dahil pa nag-undergo kan sinasabi tang mga formations. Pero kung isipon tab, sige-sige po ang formation kang simbahan kayan, and kadakol pa mangyari ng mga ano na dahil pa naaabot kang mga formations na yan. In fact, sa Basilica, sa Sabado, kinigay ang formation kan mga boyadores. So, most probably, itong mga nakaya rin nito, bako man mga boyador? Bako mga boyador na kabali mismo sa official na grupo kang Cofradia de San Jose. Yun itong mga nagtutuga man na maiba sa procession, pero bago mainom mo na. Pero kay Father, ang pigarason ninda, siring itong sinabi ni Cassie, talagang pagsalit ang hawak kung maglaw ka dyan, talagang dipisilo na maray. Grabe ang persa, grabe ang parong. Katong panahon, nag-cover man ako dyan sa luwas. Ayaw ako sa 3rd floor kang building, pag-agi sa tubang kan procession, hanggang sa 4th floor, mapaparong mo. Na siguro pag sinabritan mong kalayo, pwede magkalayo. Ito, araw po kaya ang talagang sitwasyon dyan. Kaya ining nagsasakripisyo, nakikipag-suksukan dyan sa antabay sa Mahal na Birhen de Peña Francia, talagang dakulang sakripisyo. Pero sana, tama man Father ang direksyon kasi ng pagsasakripisyo. Kaya po ng pagsasakripisyo, yan, tama talaga ang sa imong intensyon. Kung madyan ka lang para magpasaway, magana yan, di mabawala ng merito ang sa imong ginigibong pagpainit dyan, pagparaparong kang madatang parong, etc. Yan ang manayan. Kaya yung intention mo, dapat tama man sa imong ginigibo. Siguro, yan sitwasyon na yan, kang prosesyon na yan, para sa mga kababaihan, talagang difficile na maray. Pero sa nahiling mo, Gian, ano man ang masasabi mo dyan sa araw kaya na minsan baga, minasakat dyan, malukso. Ano sa bagili mo, Garo? Tama man, araw kaya ng pagdibusyon? Amo po, pero sobrang dami po. Baga makatakot na mag-siksik sa inda. So sa imong pagdakula talagang day ka pa So, arog po kayo ni Day pa po. Itong mga ordinaryong prosesyon sa mga banwan, arog doon sa Albay, siguro nag-iiba ka man siya rin kaya. Pag ayo prosesyon, so tama lang po na dahil man po arog ka sobrang dakol talaga. Pero diyan sa generation nindo sa nagkaklase ka ba ng college no niyan? Kumusta man ang sa pag-iriba mo, ang devotion, ang religiosity nila? Ano kumusta man? Talagang decidido pa man sa pagsisimba? Actually po, iyo po, from 1st year to 4th year po, every semester, ayo po kaming theology. Catholic school ka nag-eskwela? Ano po. Okay. Yan po, haranina sa Naga Cathedral grounds ang imahen kan Banhal na Birhen de Peña Francia yan na Father taon-taon na ginibok kan ng Diyos sa halawig na panahon. Talagang ang tao, ang mga nagkikisumaro dyan na makangalas dahil nagkukulpa sa paglis kan panahon, magpun kan panahon, inot sa kangunya na modern times, iyo po manggiraray. Itong lalo-lalo kay itong 300 years ni Peña Francia, dakol-dakol talaga ang mga tao. Ang halos nag-triple ang nag-attender kang Peña Francia. Pero taon-taon na hiling ta, kadakol ng mga bagong lalahugon na nag-attender kay ning Peña Francia. Siguro si mga bago yan ng mga nagkaigo ring devotion kay Peña Francia. Kaya dakol ang sikan mga hotel ta ko nahilingon ta sa indicator na siging dakol kan mga deboto ni Peña Francia. Ang aram ko, Father, apero kaning taon na naginigibo digdi sa siyudad ng Peña Francia celebration, may ginigibo man ng mga aktibidad na siring haros kani sa iba pang lugar kan Pilipinas, asin sa bilog mismo kang Kinaban. Ano pong aram ko sa Amerika, igwa kaya na Peña Francia celebration man duman, ano po talagang pigi-encourage nila maipala ko pa sa ibang lugar kan Kinaban? Kan nagkapira ng taon na nakaagi, siguro mga 4-5 taon na nakaagi, nagkaigo ang inaapod na International Pilgrims Congress. And nagyaon duman ng iba-ibang magpuruli nagdyan sa Basilica, itong man lain-lain ng mga nagdidibuto kay Peña Francia, narayaon na sa iba-ibang lugar, mga Bicolano man na yaon na sa iba-ibang parte kang Kinaban. And kaya siguro ang yan pinaka-objeto kaya na mapalakupta ang debosyon kay Peña Francia. And siguro ang pinaka-bottom line is kay Santa Maria mismo. Ay po. Pero Father, digdi sa tuyang simbahan Katolika na
siguro pwedeng maakusaran na minsan nagiging conservative na marami. Pero ang aram ko, ang mga arsobispo niya ay mga bishop, advice naman na maggamit ng social media. Ano ang ginigibo ka na simbahan na tangaling duta baga sa mga bagong generation magamit ng social media sa pagpatalubog ang siring kanyang mga activities. Ang simbahan ko niyan, gamit naman ng iba-ibang platforms kang media para maabot ang mas dakol na mga tao. Mas dakol na maabot, mas advantageous sa evangelization effort kang simbahan. Okay. Ang banal na imahen kan Birhen de Peña Francia naglawag na po dyan sa may Porta Maria. Asin aramo niya ito ang detalles. Kaya live, yan si Avril Daha. Avril, kumusta dyan, Avril? Elmer, sining kan tradisyon niya itong mga Bicolano, madagos na ang pagwagayway kan mga deboto kan sa idang puting panyo na birilitbit niya na pagkahapon. As in, Elmer, kung duman sa traslasyon mismo, duman sa prosesyon, mga lalaki ang kadaklan na nahihiling niya to. Didi sa Local Metropolitan Cathedral, naliparo ko lang, Elmer, na yung digi itong mga, kumbaga, mga kababaihan, mga aki, as in itong medyo may mga edad na, iyon na ini, Elmer, ang panahon man para sa inyo sa pagsabat kay Nuestra Señora de Peña Francia. As in, yan, mientras sa abangan nga na imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia kasubago Elmer practice na kay mga kapadayaan ito mga kakantaon sa gigibuhon na banal na misa ninunita liwat na pagirugminda urutro na pigpapagirong lumano Elmer sa gigibuhon na siya na banal na misa maawit kang simbahan na magpartisipar talaga ang mga deboto siningani kan pagsimbag makusog ang pagsimbag pagkanta kan mga kantaan na kan simbahan na pigtarawan na naman yan ng kopya ini mga yaon digdi ini mga deboto na naghalat digdi pon pa kasubangong udto. Ayan, Albert, mahiling niya ito, nakalampas na ini sa Porta Maria. As in, inhulit ang kadako talagang deboto, nagiging medyo marikas ang pag-usad ka ni Pasiridig sa may Quadricentennial Arc. Ayan, padagos lang ang pagtanog kang kampana, ang pagwagayway ka mga puting panyo. As in, naroon lang siguro makasakataya digdi sa Quadricentennial. As in, maibubugta ka ni sa kataning ni Divino Rostro para naman tawandalan ang nagigibuhon na banal na misa. Ayan sa Quadricentennial Arc, may din niya ito mga kapadaan kang Archdiocese de Cáceres sa panginganot ni Arsobispo Rolando Tirona na nagabang naman sa imahen na tanganing sa baton as in tawanan ng pagpapasalamat, tawanan ng pag-onrangon niya na pagkabanggi. Elmer? Okay, dyan, Avril, sa kinamumugtakan mo, masinganay, siring, kaya talagang dakol lumari ang tao. Aram ko igwa man ng mga first aid units na nakasahin dyan, tanganing mag-antabay sa man na pwedeng makulugan, Avril. Yes, Elmer, sinigay kang nabanggit ko, digdi sa loob kaya kang katedral, kadaklan, mga kababaihan, mga lola, lolo, mga kaakian, kaya nakaantabay, ining health Center kan Bicol Medical Center, yaon siya Elmer na hiling niya ito kasubago pa man nakantabay ang ambulansya, yaon siya ng mga doktor magin si Dr. Nierva nga niyang pamayo kang DMC, talagang yaon siya na nagaantabay as in mataonin first aid sa anuman na emerhensya sa mga depig lalooman. Alagad hiling niya ito na disiplinado talaga mga deboto na yaon di sa laog sa tao nga ni kan kadakulan kan mga tao sa ngayon Elmer, mayo man nagsusurok-sukan talagang nagtatarawuhan ng mga espasyo tanganing makapartisipar sa banal na misa. Avril, nahiling niya ito ang paguba kan imahen kan Birhen de Peña Francia haliduman sa Andas. As in, ngunyan na bako ng luway-luway talagang nagbirigla na itong pagdarakiina. Pero iyan po, bako ba niyan tinutuyo kundi dahil lang sa puwersang nakapalibot dyan na talagang nagsusurok-sukan itong nagdadarae dahil na pilikaya na matulak o mahiro. Pero as much as possible po, pigpipilit man ng mga kapalian na dyan sa aranikan na imahe na mas maging stable ang pagdara sa mga nabirahin dyan sa Quadricentennial Arc para sa gigibo na misa. Dyan, Father, sa sitwasyon na yan, ano po ang mga yaon dyan? Mga padi dyan o ibang may grupong iba dyan? Mga padi yan, mga gubos yan, mga padi nakapalibot dyan. And then yung mga members ng Cofradia de San Jose. Ay, Father, ang aram po talagang difícil na maray ang maging yaon dyan sa sitwasyon na yan. Talagang dakulang pagsakripisyo man ang ginigibo ang mga taong yaon dyan. Aram ko, Father, katong mga nakalis na panahon, igwang sa rompadi na talagang aros sa taon-taon na ginibo yung fixture na dyan sa sitwasyon na yan. Aram ko subag na iling si Father Ito Ibasco, itong sorry, takulaon siya pa, di alangkaw siya. And pirmi siyang yaon dyan sa pagdadarakang imayan. Halis Andas, pasiring niya sa estandarte sa altar. Ay siya ito, Father, na minsan nakasakat pa nga rin duman sa pagoda. Ay sa Andas. Siguro talaga yun piggamit niya mas sigusog ng hawak para maproteheran ang mahal na birhen sa kada prosesyon, taon-taon na prosesyon na ginigibo ng sila Dinaga
para sa mahal na Birhen de Peña Francia. Yan po, nahiling niya sa tuyang screen ang pagabot na dyan sa Naga Cathedral Grounds, dyan sa Quadricentennial Arc para sa gigibuhon na banal na misa kan banal na Birhen de Peña Francia. Yan na po mga tugang dyan ang mga kapadian na mag-celebrate na Mass ngunyan sa pangyanot ni Archbishop Rolando Tirona as in sa reserve po Father ng mga ibang kapadian na mag-celebrate dyan. Kung may mga bisita pang obispo, makon-celebrate sinda, pakita itong mga padre di sa Archdiocese, saka itong mga padre panahali sa ibang diocese. Ito po. Sa tuyo Father na pagtubod sa Simbahang Katolika, ano po ang significance sa consolidated Mass? Ang consolidated Mass na nagpapatunay na nagpapahiling na kitagabo sa raro sa altar ni Cristo. Kaya yan ang ano dyan is ang padi na gagaiguning sabi kayan communion, papalin sila united sa pag-celebrate kang Santa Misa na kung saan si Cristo ang sentro na ang pagpapadi din na nakikiras sa pagpapadi ni Cristo. Okay. Yan po mga tugang, liwat Father, yan mga white handkerchief na yan, ano ang nabot sa biyong kaya? Ayan, pagtanda rin pagtaon ng honra kay Santa Maria, kaya siguro yan mismong pagwagayway na yan, tanda kung sa tuyang sabi kayan, pagtaon ng honra kay Santa Maria, asin paghinguwa na maarog ang sa iyong magagayo na kalidades. Ay po. Siguro liwat Father, idikit na paliwanag, tangan, arabot sa natutuyawan sa Katoliko na sasambatan na si ina, bako na si ang mahal na Diyos. Ano po ang paliwanag kaya? Ang sinasabi ito dyan na mamagit ang ibang sinasamba kundi ang mahal na Diyos. Ang mga santo, dito yan sinasamba, kundi kita nagtataong galang dyan, nagtataong ng pag-umaw, huli sa kagayon ng kang buhay, kabanalan ng buhay na sa indang ipinahiling sa tuya agabos, naging modelo ta sinda sa kabanalan ng buhay. Siring man, sinda nagiging tabang nyato, nagiging intercessor nyato sa itong mga hinahagad sa mahal na Diyos. Po, sinabi mo Father, na intercessor, dakol po nagpapatunay kan na milagro kan mahal Birhen sa pag-intercede sa itong mga kahagadan, tanganing mas pang may paranay sa kagurangnan na talagang nangyayari. Dakol na istorya. Ako nga rin may istorya man, pero dahil ko na alawig na istorya. Pero iyan po, ano ang ginigibo ni Monsignor Tirona, Father? Si Archbishop Tirona, sa iyo pag-welcome ang image ni Our Lady of Peña Francia, and then paka-welcome niya kayan, mapuna ang Santa Misa. Opo. Diyan po, Father, sa Santa Misa, ano yan, may gigibuhon man na special na message ang Archbishop na tighalak sa session? Ang sa iyong mensahe, yun ang magiging tono kang bilog na celebration kang Peña Francia. Kaya nakulaw na maray ang significance kang itataong mensahe ni Archbishop sa kunyan. Kaya siya magtataon ng mood kang celebration kang entire festivity. So, yan Father, gigibuhon yan sa homily kabilugan na misa. Okay, mientras po nayaon dyan sa sitwasyon na yan, sinarat yan, mangyayari na ang banal na misa dyan sa Naga Cathedral. Nagkapira mo ng giraray commercial sa pagpadagos kan sa tuyang special coverage kan na baratang Bicol sa Translasyon Procession niya na paghapon nagkapira mo ng pagiromdom. Balik po kita sa padagol ng special coverage kan baratang Bicol kan ginigibong Translasyon Procession na ngunya na paghapon alagad ba kita magduman sa Naga Cathedral. Punpo kasubagong udto nagkapir ang mga mayor na kayo digdi Ciudad de Naga ang liwat ipinasarado sa bulos kan trapiko tanganing matawan buelo ang nagigibo na Translasyon Procession ngunya na pagkahapon. May istorya kayan si Kay Butastas. Pasado alas 11 kasubago kan formal nang ipasarado ang mga mayor na tinampuna agyan kan Translasyon Procession ngunya na hapon. Kung kaya naging magabat na ang bulos kan trapiko. Kabali sa mga tinampong inian kalabahan kan Magsaysay Avenue, Dayangdang, corner kan Colgante Bridge, boundary kan Barangay Peña Francia sin Barangay San Felipe, MT Villanueva Avenue, Elias Angeles Street, Barlin, P. Diaz, P. Borgo Street, Barlin corner kan Dimasalang Street, Barangay Santa Cruz corner kan Iglesia Street. Nagkapirang parte kan Panganiban, Blooming Street asin Dinaga. 1 hour after the occasion. So kung matapos po siyang mga 6 o'clock, so mga 7 o'clock po. Pero ito pong naagihan na, pwede na po siya maka-open baga. Iguaman, ipigdisignan na lugar kung sa isa na pwedeng magparada ng Bicolo. Kabali na rin Felix Plaza Street, City Hall Compound,
Civic Center, LCC Compound, Ateneo Avenue, Jacob Street asin sa Barangay Balatas. Mientras tanto, 20 medical teams man ang ipig-deploy sa manibibang lugar sa Ciudad Dinagat ang magtawin asistensya medikal in kasong magkaiguanin emerensya mientras sa nagpapadagos ang traslasyon. Halian kada grupo sa manibibang ospital asin rescue team sa syudad, katabang mananibapanggikan sa pagtaraig na banwaan. Apwera kan mga medical teams, 20 mga ambulansya man ang naka-standby sa kada grupo. Igualin medical team sa Laucan Cathedral Grounds, Peña Francia Church, asin sa mga mayor na tinampong aagihan kan prosesyon. Then sa itong mga peri-peri, for example, Colgante area, iba mo po dyan. So, dyan po sa may Plaza Rizal, iba mo po dyan. Kay Butastas, nagbabaretang Bicol. Sa punto pong ini, parehas na po nayaw sa laog kan Naga Cathedral Grounds ang Divino Rostro asin ang banal na imahen kan Virgen de Peña Francia asin na aramon na po nyato ang sitwasyon dyan live nagpabarata si Avril Daha. Avril. Elmer ngunyan, tigigibo na opening hymn, tanganig po na formalmente inimba na lamisa ngunyan ng pagkabanggi. Alagad Elmer, may reparo niya to na digdiyo sa Metropolitan Cathedral, tagang suruksukan na ang tao, talagang padakulon na maging mga akikyaw, bit-bit ka sa inda mga magurang. Kung marurumduman niya to, Elmer, kang sarong taon sa parehong oras, talagang kapag abot ni Nuestra Señora de Peña Francia, digdi sa Metropolitan Cathedral, nagbulos ang makusog na uran. Alagad ngunyan na pagkahapon, nanotaran niya to na naging magayon ng panahon, kaya sa sagkutso ngayon, Elmer, medyo malumlum lang, alagad siguro pag-iirinitan, kaya dagos ang pagpapaypay kay ni mga deboto na yaon digdi. Siguro araban hinong niya to bakit maguran man alagad sa mga oras na ini magayon pa man ang panahon, Elmer, kaya padagos lang kapag nakulpakan mga tao na yaon digdi sa Quadricentennial Arc, kaya padagos, Elmer, an misa na pinapanginutan nga ni Arzobispo Rolando Tirona. Pagirumdum lang talaga kasubago, Elmer, kan simbahan mientras na nagahalat nag-aabang digdi na magpartisipar sa misa, magsimbag, ning makusog asin maugmang magkanta. Elmer? Okay, yan po mga tugang. Salamat, Avril Da. Yan po ang sitwasyon dyan sa Naga Cathedral Grounds kung saan ginigibo na, nagpapadagos na ang pagselebrar kan banal na misa. Asin na bago kita magpadagos pa kan sa tuyang special coverage kan traslasyon procession niya na pagkahapon, nagkapiragiraray na pagirumdum. Balik po kita sa palagos sa special coverage kan Baratang Bicol kan ginigibong traslasyon prosesyo niya na paghapon asin yaw na po kita sa huring kabtang kan sa tuyang programa kunyan asin siguro digdi sa huring minutes na ni makaulect niya to sa tuyang mga bisita digdi kasubang mapigulayan kami ni Cassie itong mga manifestation man kan sa iyang pagtubod lalo na sa loob kang pamilya. Pwede mo istorya kasi itong halimbawa itong pagkahilan kang ina mo na nagnaray siya dahil sa faith sa pagtubod kasi. Iya po, bali si mama po 3 times po siya na stroke. Tapos ang una mi po dahil na siya makaka-recover talaga. Pangatulong beses po medyo critical na. Kaso sarong aldaw na lang po garo pigpailing niya sa mga nakakahiro ng bit sa kamot niya, nakatindog na siya, nakakalakaw, tapos nakakataraman po siya, medyo bulol, pero at least po nakakaano siya, sudati po niyang So sa loob kang pamilya mo talagang regular activity pa mangyari ang pagkapangadji, ang pagsasadyos. Buda ang papa ko po, pig-orient niya kami about the Bible na ara mo, kang time ni Abraham, nangyari ini, arag ka yan. Kaya, di ka dapat panluyan, kibuo, mga arag ka ito. Pagsubok lang yan, sinusubukan siya ng Diyos, ganun. Ganun din sa tao. Ito per niya pigsabi. Tapos, ito pong bagyong Riming, 2006, ang oxygen mi na lang po sa loob kang arong is 12 inches. Para kay mama mo. Aday po, what I mean po, so ato po, so kisa mimi po, yaw na po duman, so payumi, yaw na po yung okay, tubig. Binaha ka mo. Apo, lampas tao na po yung tubig, tapos nag-whirlpool na po sa loob ng bahay, tapos magkakahawa kamay na lang po kaming 4. Hanggang sa nakaisip po kami ng idea na, garo po baga so escape route ni, naisip mi po, last minute na, maski po ang situation, life and death na, pigtawan pa managad kaming chance na mabuhay for the second time. Ayaw kasi. Father, ano daw sa loob kay kang pamilya, kami na minapuon ang pagpatalubok ang pagtubod na siguro maging practice man kasi itong mga magurang sa inyo mga aki, ang sila katong pigisabi na itong magura ama nag-story about the Bible, ano ang advice kayo ni kanina simbahan?
sinasabi ta na dakulaon na maray ang role kan mga magurang sa laugang harong. Hulita, sinda mismo, alala ng ama, siya ang padi kang payayang pamilya. Na siya nagpapataon ng padara. Kung maray ang padara kan mga magurang, ang mga aki, nasurod na sa niya, sin ko nahihiling ninda, nagiging parte man yan kan sa idang pagkabuhay. Itong bigay sabi ni Kasi Kasubagot na, ayan, ang sayang mismo, ang milagro kaya, kadakol na mga nairing milagro sa aralot ng pagkabuhay. As in, pag may nangyaring milagro sa buhay mo, ang inot na ano kaya is bako yan para sa iba, kundi ang inot na message kaya para sa imong sadiri, ang sa imong personal conversion. As in, kung gawa ka ng personal conversion, yan, ang pagtubod mo sa Diyos, you surrender everything to God, and ang mga milagrong yan, ang pagkray sa ilang, narabot na lang yan, gabos. Yeah. Halipot na lang, Father, sa tuyong oras, siguro, dikit niya itong mensahe sa tuyang mga devotos nga nagdalan kan sa tuyang trustasyon na coverage. Unyang pong pabuto na masurunod na daw yung kapistahan kan Bernal de Peñafrancia sa Naga. Ano po dapat ang gawi kan mga devotos tanganing tultul na may celebrate ang kapistahan ni Ina? Siguro ang yan is ang iling debosyon ta kay Santa Maria dahil matapos kay Santa Maria kundi magdara sa tuya sa masararan na debosyon kay Jesus na yun mismo ang araw sa tuyang pagkabuhay sa pagkamuot, sa pagpasensya, sa self-control, sa generosity, sa pagkahera. Kaya si Jesus ang dapat katapusan ang sa itong debosyon kay Peñafrancia. Okay. Ayan po ang mga tugang. Salamat Father Parde. Salamat kay Kasi. Ang Miss Bicolandia kan 2014. Siniyan po mga tugang sa tuyang screen ang ginigibong banal na misa dyan sa Naga Cathedral, sibot maglamag, tangaling makahabol pa, siguro masikan na bendisyon na gigibong sa huring Patrikan Misa, makahabol pa man, aratyan po, pupuna na ang nobinaryo, ang primerong banggi kan nobena para sa Banal Birhen de Peñafrancia dyan sa Naga Cathedral, asinsiring kan sinasabi ni Father William Parde, celebrate niya ito nintultol, natatama ang paabuton na mga aktibidades kan kapiyastahan kan Birhen de Peñafrancia, ngunyan digdi sa Ciudad de Naga. Iyan po mga tugang ang special coverage kan Peñafrancia Traslasyon Procession kan Baretang Bicol ngunyan sa ngaran kan GMA News Bicol. Ako po si Elmer Caceres. Happy weekend. Diyos mabalos sa indong pagantabay.